Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatin hidebata de minggu tasadarion ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano ianggo tunggabe si sobaon manang sioloan dia do lapatani i odo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa dang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hangoluan siani jala dang jadi oloan begu manang ulpuhon ni hadatuon jala dang jadi pos roha diugasan homitan ima sahatna atong rap mangidogo mangita siat Tuhan debata lamang ulau na obar tupati nai ale Tuhan debata sai pargugu imahami mangulahun na obar tupati mi amen.
Atau potima dosa tanah godang itu adopan itu hatta. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan. Para sirohana sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Kami halak pardosa na dangolon. Roh tujulo ni habang sahabadion mi. Manopoti jala mangangguk ko dosa nami. Macay jot-jot huarsai hami ho. Marhite-hite pikiran. Dohot hata. Dohot pabainan nami narwai. Dang huaholangi hami ho siya na sarohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami. Dang doso diri nami hubay kami. Ibaheni. Tama dori masanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saliling ni liling nai. Alai nama porus mahami nuang tu asini roham na godangi. Mangido siana sarohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubah rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongani roham si panguluhami. Dohot alani guarmu na badiai. Ale Tuhan saya asi maroham di hami halak na dangolon. Amen. Tabegi mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Satoki dohu tadi koko, alai papumpungoku mahomuse marhite asir ni roha godang. Tagad di parpiar ni muruku, utabuniho boiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-lileng na asyaku ho, inna Jehovah si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
Tajah mahatani di bata turpuk epistel di hari mingguon, imana tarsurat di 2 Korin tolu ayat 12 sahat 2 Korin 4 ayat 2. Tajah mamarsikat sorin di ayat parpudi anon di ayat paduahon rapita majahasa. Marhirasni rohasi tutu dohami atong mengasahon pakirimon nasai balga. Dang ruti rohami be si Musa namanukupi bohina asa unang dibere halak Israel ujung nina olo salpui. Alai gabe takang dorohana sida, airo di sadarion tong do tertutup perjanjian lama, jupa dijahai laoso diukap dope ala holan di bagasan Kristus di pasohoti. Olo tahe rodi sadarion peak do pangukupi di atas rohana sida, ujung dijahas surat ni si Musa. Alai disimula rohana sida madapoton Tuhani, buaton nama pakukupi i. Tuhani doton i, jalaiya di sitoni ni Tuhani, di sido haluaon. Alai anggohita saluhutna aka na sinodangan ni hasangapon ni Tuhani, sohukup bohita, paubaon na mahita gabe tudos turupana, madapoton ragam ni hasangapon marguru tutuhan ni todii. Onpe ala naung jalo hami tohonanon, sian pangasina di hami, damarna loja hami. Rapita, sandok tutulakon hami do aka nabuni, aka sininaton aidang marakal hami, jaladang marlauk baik kami, matani di bata, asitongani do bata hami, gabe jongjok kami hatadan salut na jolma, diadopan ni di bata. Ima sahatna, martua do akan atau mangion hatani di bata jalan na peopsa. Amin. Tidakkom naha porsiaw tay songon nahina tidakkom ni dongata saha porsiaw di sadok portivion rap mahita madok au porsea di bata Jehova ido ama parguguna suatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ini bata Jehova nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siatod di parbadia adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana.
nama naik ke surga, rahudul tu siamun di pata Jehovah, amanai pargogona suatu dosani. Disima ibana, pai mamulak sogotu tanoon, manguhumi halak nama ngulu dohot nama te. Au porsia ditod di parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria atau pani halak Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu dosogot daging halak na umate, dohot dihanguluan na sora sudah. Tabegi majolo tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 2 Maret 2025. Pertanyaan week Rabu 5 Maret 2025 di Patupa Huriata do pertanyaan week Parjolo week Kampung Ambon di Bagasni keluarga Sintua ML Panjaitan Boru Purba Jalan Kayu 3, nomor 14 Kampung Ambon, Kelurahan Kayu Putih, Jakarta Timur. 2, Wik Rawasari Cempaka Putih, di Bagasni keluarga Sintua FP Panjaitan Boruhutapea, Jalan Rawa Selatan 2, nomor 21 RT 2, RW 7, Kampung Rawa, Johar Baru, Jakarta Pusat. Inganan pertanyaan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Wik Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Roma Sirait Boru Tambunan, Jalan Gang Pori 4, nomor 20 Tolu A RT 6 RW 12, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Kamis 6 Maret 2025, Wik Duren Sawit di Bagasni keluarga Insinyur Robert Simanjuntak Sintua Tanti Boru Manurung, Jalan Kafling Marinir Blok AC nomor 8 RT 2 RW 13 Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Pandidion Nabadia Minggu Sadarion 2 Maret 2025 di Parmingguan pukul 10 di Patupado Padidion Nabadia Tudak Danak. Torop nidak danak nama jalo Padidian Nabadia opat halak ima tolu bawa sada borua. Alkitab terjemahan baru edisi kedua. Nunga adong be Alkitab terjemahan baru edisi padua hodsian Lembaga Alkitab Indonesia mulai bulan April 2025 on tapakema Alkitab terjemahan baru edisi padua on disude ibadah minggu manang ibadah na asing alani persiap pema Alkitab terjemahan baru edisi kedua laho tapake ibadah gabungan naposo bulung NHKBP Rawamangun Patupahon ibadah gabungan dohot tema kemenangan Kristus, kemenangan kita diambil dari 1 Korintus 15 ayat 50 itu di hari Sabtu 8 Maret 2025 pukul 18.30 maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Sudena poso bulung ni Huriata asa mandohoti ibadah gabungan ni. Informasi boy masian panitia manang marhite Instagram HKBP Rawamangun. Tuhata mamasu-masu. Sermon Marturia Jumat 7 Maret 2025 pukul 10 siang di Patupado Sermon Marturia maringanan di gereja. Sude anggota Dewan Marturia rap dohot seksi diundang diotang madohoti sermoni. Sekolah Alkitab Paropuan SAP Sekolah Alkitab Paropuan SAP HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Angkatan 7 tahun ajaran 2025 bukaon na nama pendaftaran boima marhite online dohot link na adong di harotas tikting
manang onsite sahatu tanggal 30 Maret 2025 satu kampus gedung Lembaga Pendidikan dan Pemberdayaan LPP HKBP Distrik 7 DKI Jakarta Jalan Selat Bali nomor C1 Blok 12 Kafling AL Duren Sawit Jakarta Timur. 2. Kantor HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Gedung Sopo Marpikir HKBP lantai 6 Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Narasumber Pendeta Rina Urusiahaan Sandra Sidabutar Dohot Silvia Sirait. Sinode Distrik Marsogut Senin Selasa 3-4 Maret 2025 maringanan di Green Forest Hotel Bogor di Patupado Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Aka peserta Sinode Ima Padita Resort, utusan Sinode Godang, utusan Sinode Distrik Dohot utusan Resort Sian Ruasni Huriata. Calon pendeta Obartu surat pimpinan HKBP nomor 36-16-2/2025 tanggal 10 sia Februari 2025 taringo tu calon padita Karel Hot Asi Siburian naeng madohoti pelatihan kompetensi profesi IMA di tanggal 3 Maret sampai 20 Mei 2025. Latihan kompetensi profesi jala tanggal 21 sahatu tanggal 31 Mei 2025. Latihan persiapan pelayanan manang LPP 1 di Seminari Sipoholon. Gereja HKBP Rawamangun Pasahaton Mauliate di pelayanan Doho Pakobasion Salelengon di HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama mamasu-masu manang di dia pe calon paditai marhobas. Paborhaton dohot paujakon temu pisah pendeta resort. Nungata jalo sian pimpinan HKBP atau Eporus surat keputusan tentang mutasi atau perpindahan padita IMA Padita Banar Siburian Master Teologia Padita Resort HKBP Rawamangun Gabe Padita Resort HKBP Sudirman Medan. Paduahon serah terima pendeta HKBP Resort Sudirman Medan nunga di Patupa di hari Sabtu yang lalu tanggal 22 Februari 2025 jala pelantikan atau mangojako Padita Banar Siburian Master Teologia Gabe Padita Resort HKBP Medan nunga di Patupa di hari Minggu sadarion 23 Februari 2025 nasalpu. Tolu tuaka ruas ni huriata nanaeng pasahaton talikasi tu Padita Banar Siburian Master Teologia boima ditransfer tu rekening Bank BRI nomor 01700106 3 sia walusada 50 sia atas nama Padita Banar Siburian Master Teologia. 4. Serah terima pendeta resort HKBP di Rawamangun sian pendeta Banar Siburian Master Teologia tu Padita Manapar Manahara Panjaitan STHMM Pandita Resort HKBP Resort Tanjung Sari Medan obartu surat keputusan nomor 20 sia garing PDT garing SK garing 01 garing 2025 tanggal sia Januari pukul sia 30 di Patupa hari Jumat 7 Maret 2025 jala di acara temu pisah manang paborhaton dohot paujakon di HKBP Resort Rawamangun di Patupa di hari Minggu sia Maret 2025 pukul sia 30 manang di pamaju waktuna tabuan ma ditangyata asa sude mardalan
dohot denggan hombar tu lomo ni rohana. Ruas nataba jinalo do gabe ruas ni huriata di minggu sadarion ima keluarga Mario Rainaldo Utopia Sinaga Lastari Angrenyi Borusi Buea rap dohot sahala ianakon nasida Rosian HKBP Resort HKI Resort Tanjung Pinang, alamat Jalan Waringin 1, nomor 31 Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik, Pulau Mas, Kampung Baru. Jongjong Mahamu. Kudul Mahamu, tuhatama nama masu nasida gabe ruas na dengan di tonga tata lumobi joloni tuhata ruas na moding parjolo na di hari Minggu 23 Februari 2025 nunga jumolo moding sahala na marbaju Asima Asnawati Boru Huta Barat umur 60 tahun Boru Niamata M Huta Barat Nahinan Tubuni Inata Service Boru Simanjuntak, alamat Jalan Murdai Sada, Gang Muhirin, nomor 22 Cempaka Putih Barat, Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cempaka Putih, Tuudean hari Selasa 25 Februari 2025 di TPU Pondok Kelapa 2. Nah di hari Selasa 25 Februari 2025 nunga jumolo moding sahala ama ima hari Saud Parasian Panjaitan umur 50 sia tahun hinabaluhon ninata Rosiana Borusiagian alamat Jalan Nusa Indah 5 Gang Pitu nomor 205 Duren Sawit Jakarta Timur Wik Duren Sawit. Kemudian hari Jumat 28 Februari 2025 di TPU Menteng Pulo, Jakarta Selatan. Tolu, nah di hari Jumat 28 Februari 2025 nunga jumolo monding sahala ama ruas ni Huriata Ima Wesley H. Marpaung umur 74 tahun hinabaluhon ni Inata Marintan Boru Sirait, alamat Jalan Pramuka Sari 1, nomor 14, RT 9, RW 8, Rawasari, Jakarta Pusat, Wik Rawasari, Cempaka Putih. Tuudean hari Sabtu, 1 Maret 2025 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhatama mangaleho gogo doho pangarapulion di keluarga na ditinggal honon nai. Pelean dohot aka udut ni buah-buah pajahama di harotas tikting naung pinaradi ni Huriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaon si patu pahota pahesangap di Guarna songonima tikting di Huriata Minggu sadarion moliate.
Dameni debatana sumurung sian salu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamunah kadamang dohot dainang hahanggi pinaribot. Selamat hari Minggu madihita saluna. Jamita perpudi mau dihami sebelum borhat hari Minggu tanggal sia. Alani tatangi om mahatani itu hatta hujahau kami tapai huti hukma. Imana tersurat di 2 Musa bidu 34 ayat 20 sia rudi 25. Jadi dinatuati si Musa sia dulu Sinai huhut patiop-tiop na 2 lei panedangio di bagasat tanganna dinatuati ibana sia dulu ki alai dang diboto si Musa naung marsinodang sisik ni bohinai ala naung makatai ibana dohot jahuba. Jadi dibereng si Haron dohot sudi halak Israel masih Musa hape idama nunga marsinodang sisik ni bohina gabi mabiar nasida ro jumonok tu ibana. Jadi di jauh si Musa mana sida gabe mulak nasida tuibana si Aaron dohot sude iduk ni luhutani laos makatai ma si Musa dohot nasida. Jadi duk songoni Roma zumonok sude halak Israel gabe di patol hasi Musa matu nasida sude hata na pinabuan ni Jahuba tuibana di dolok Sinai. Jadi dung tolhas hatai di hatahon si Musa tunasida di bae masada pakukupi tu bohina. Alai molo masuk Musa si Musa tuadupan ni Jahuba naing makatai dohotibana di pasisima pakukupi pai maruar ibana Musa. Jadi dung ruar ibana di hatahom matu halak Israel hata natinonahon tu ibana. Jadi di halak Israel mabuhi ni si Musa pola marsinodang sisik ni buhi ni si Musa. Gabe di pasuang si Musa ma pakukupi itu bohina pai ma masuk ibana Musa makatai dohot Jahuba ima sahana. Hamuna kadamang dohot dainang di minggutta estumihi sadarion di jodoh hita marujahat tu tema ni minggutta asa sudehi ta parsidohot rap papatarhon sodang hamuliau ni Jahuba. Jadi na di garis bawahi di sod ima papatarhon sinodang hamuliau ni Jahuba. Lawan ni papatarhonon pagulapon lapatan na molorohi ta pazupang doh debata marsar do takadongan dijo hata itu hata do hita di minggu tahun gabe lam papatarhon ma salu naka hatata
doho takka sikapta, doho nasa pabainata. Alai dang sabali nga alaboy do sipata, rohita tuadupan ni Jahuba, marminggu hita, tahatahon hatan debata, alai tudongan nata pasahati kay bilam gulap ibana. Jadi harorot tatu ibana mabahen lam gulap dihilala. Sian bonana boydo tupanian harorotai kay bilam mabolokon holsona. Alai sabali nga boydo gabi pagulapon dung gabi ro hitam salla gabi lam tabba holsona. Alayang go dimingguta sa derion di jo debataro hita lam papatarhon sinodang ni hamuliaw ni Jahuba. Mabuan ulup-ulup las ni roha tuak kadongan na humaliang hita. Ditongan ni keluarga, ditongan ni ulaon, bahkan ditonga-tonga ni bangso doho negara taon. Bahasa unang marong serau mangunon na doho mengubah pertalait gabi pertamax. Mula dongi bah bertobat memang ningom merupani. Itu. Alai molo karejo akaruas ni huria kabi pirao mangun di Pertamina, di migas do lain-lain, tiur may bayar do takkamya ngay. Nagay bimbabuban tubang sodohot negara. Jala sa unang marong sakita be na korupsi sokoni balagana. Sude do rohani bangson. Salilingon sokon na banggay ba mangisi pertalait. Habe dus dotong isina. Gabi manabay holson itong atongan ni masyarakat. Jala boy mabuan akahagawron di tong-tongan ibang taon. Susah sude akan na umaliang. Alayang go hita na di raw mangunon. Do mayate siyan hita sa luna. Adong ka kapal Pertamina ison. Adong go te halahimay. Alay mo lohita na di raw mangunon. Janganlah sampai kita ikut-ikutan seperti itu. Husaritaho jo pangalamakku menurut tahu ngatung perzaha si tutua utiki di Kalimantan. Ala di lehon gubernur matiki mobil diau mobil Xenia marpelat merah. Jala ala pelat merah do mobil Xenion ikon pertamax do ision tusi. Persoalan na dangil yang gubernur biaya manuhor pertamaxon desa nga dodok kon ay margahumaw mobil Xenion hapay kotong pertamax ay Innova niyan lumayan depending rupani pada saat ini. Jadi kau bisa isium mon argani pertamax. Jadi menang nang merdu sampai aku kamang anggotiki hiado hubai jolo pala hitam. Borngi-borngi nai hugat tima pala meraun dohot pelat hitam. Terhilala tahe 3,000 norak kurbani. Alai belakangan saya merasa mau bersalah, merdosa. Ujungnya gabe husuka-suka mar pertamax. Holan biaya 2.000. HP molo sinuengon berbiaya 110 triliun. Anggo nang kasimau na masudiaw norhakur bani. Jayang ko perraw mangunon unang marong na roho disi. Hamu aka per Pertamina tiur-tiur ulaw kamu aka ulaw munay.
Unang kay bedo toronan na ruas ni Rawamangon do hubigyo ni narupan ni. Jala tuwan dong ruas ni Rawamangon na matay ate. Ang ruas ni Rawamangon ni ngay ko sipit sango ni. Ido sa unang adong benasong ni siyan hita. Hamuak kada mang doh day na anggo sa lilingon marsinod ang gobuhin ni dong at 2 taon. Ima dirut ni pertaminaw. Marsinodang. Jala mabahen aka pencerahan seminar doh lan aka nasing termasuk mersugut tanggal 7. Nang doh dia mendaftar lauma tu penjara mengikuti seminar ini mersugut. Alayang godunggo di ulaibanan nasodenggani pitor pudar do sude bohina. Mago masinodang ni bohina. Nuang zamitata sadariom majuhon asa dohot tita papatarhon sinodang ni hamuliaon ni Jahuba. Tunga palahu pilih ti contoh na sangat up to date nuang ala si Musa diturpuhot tonggo dohot mabuat 2 leh batu siad dolok Sinai nang buanon na tubang so Israel. Hape ira petua si Musa siad dolok Sinai nunga sude bang soon nang marsoba tude batasi leban. Dibayin na sida lo butuangan sobaon na sida. Hape ira pe si Musa laon nako tudolo Sinai mangalap patik di nasida. Hamuak kadamang doh day nang marnidai rimason masi Musa. Dungi toparma na 2 loh batui. Ala ni rimasna, ala ni murukna. Nian mangalubido si Musaon. Ay debataron niya pasaha loh batui tuibana pasahaton na tubang soi. Alay dang terraza di mana dirina. Ujung gabe di sapat. Alay mula go musebo hini Jahuba. Mula go asini rohani Jahuba. Didok mamusetu si Musa nakok maho Musa. Jalo mamuse 2 loh batu na baru. Si pasahatom mutubang soi. Si suratonom mumuse mulak. Asa adong dinasida patik. Si hutonon na mangihutu Jahuba. Huhut mangalo akka debata si leban. Hamunak kadamang dohot dainang ditikina tuatima si Musa na padua usia duluk sunai mabuan patik na barui di ida si Aaron dohot bangso Israel marsinod dang buhini si Musa. Nuang suku-sukun baru banda bui marsinod dang buhina. Alam nang perzului bana pazupang rap dohot debata. Jaidak siya dirina sinod dang ibuhinay. Alay siya debatado dung pazupang ibana dohot debata. Aha malapatan yon hamuak kadamang dohot dainang. Zolma na tutu si tutu pazupang buhi rap dohot Tuhani marsinod danggo buhina. Sudena ruas ni huria na tutu si tutu pazupang buhi dohot debata marhite persauran na dohot marhite-hite hatan debata na tinangihon na pasti ibana mabuan sinodang na humaliang. Jay mularong si patahita kapangula nang hita naringgas prahalado non partohonan makataon hatata tudongan mengaku rap do tuhatay jonok hape dang gabe pamurahon itu ibana garia dalam dok boban na
manang gawe lam rudut di hilala dung pazupang hita, ini harus dikoreksi. Kita betul-betul berjumpa dengan Tuhan atau tidak. Isi majo hea tahilala di ngulutor rupani mulok sa depunguan dungi Roma amat tasyadunang melihat mangaro amat tasyadunang anggonan non lam tiurman non permasalahan ton ni narupani HP lam gulap lam rudut iki harus dievaluasi. Dungi sugut tadu dohnon nama betah lama hita unak sanga gabi sigan non lam roiban lam langkaur. Alay mo lo marsinod dang gubuhina roibana ngaroibana tu anima tapaliling Diyos tokin nari ay pasti adong manonak kanauli botot tasyan amat tao. Hamunak kadamang dohot dainang tapamana jomo senaking molo tapadumu dohot tu 2 Korintusi ise manaking marnida bohini si Musai ima si Arod dohot halak Israel. Alayang go si Musa di dok dang iboto ibena namar sinodang buhina. Jolma do mamereng namar sinodang buhinai. Jaidang hita HP mamereng diri tersadiri marsinodang atau tidak. Alai jolmana singgo. Ala serong sifata jut hita mangai tu diri madok out so alaniau sigaru sudi halahon holan alaniau do ubahin nagabi sempurna halahon nin narupane alai dang si Musa mamereng namar sinodang buhina alay bang soy diwoto do namar sinodang buhina ala nang pazupang buhi rap doho debata hita pe salu nakadamang do day nang buhi do hita mar sinodang buhita diulota rupani dijabu manang di balian manang na di kantor manang na di dia pe hita maringan mar sinodang nang buhita mabuas sinodang ibuhi ni Jahuba di tonga-tonga ni na humaliang hita. Hurian itu hata arong kodaking namasa tayi jadi turpuk tayi ima dak sanggup bangsa Israel marnida buhini si Musa namar sinodangi. Uzunga gabe dibuka si Musa mapak kukupinai asa sanggup nasida laho pazupang buhi tu nasida. Jauh-jauh do tu hita muak kadamang do dainang dinapazupang buhi hita do Tuhani dang boy so ikon bukaw tabi akapak kukupini buhita. Akadia may oma natagwari topeng-topeng kehidupan. Molo lagu niyak kanaposon waing manang naisyo lupa umambak karangon tapi buka dulu topengmu. Ada kuboto isi nama karang irupani tapi betapa pentingnya kita berjumpa dengan Tuhan, kita harus membuka topeng kita masing-masing. Dia maka topeng kehidupan on, ba dosa tai. Ada kola si sakui sahih na merdok, si sakui sahih nabi. Alayang godunggo pajupang hita bohi do tuadupan ni debata, iko buka do. Ay beha mabehenot tamazalo hasesal ni dosa molo so taokwido hita par dosa tang mungkin ni. Atau mungkin topeng-topeng lain misalnya gijangi roha ali Tuhan say pasere marohaku inna rupani alai gijangi roha tong ditingkatkan
padang buyo nida. Ali Tuhan saya pasere marohaku meradopodongan ninda rupani, tapi saya tetap gila hormat dan lain-lain. Saya baik mau Tuhan gaya bedongan nabui makilalado dong aku ninda rupani, tetapi gengsinya tetap bukan main tingginya. Jala gengsion, namora, napugus, perjabatan, perpangkat, do na seperti hadiah, zut doon sarupa tibuna gengsina. Bahkan si pataronggo dong aku sanhitan, soi nama nian nguluna hurang gope, alay soi nama sobong nga. Ay wasa ho so ni puang ni rupa. Ay dia mahoro rupa. Yang penting sombong in rupa. Yang penting sombong. Molo taingo jonan di padan baru dina masa haheheo ni tuhata ala estomihi merturu-turu tok tu haheheo ni tuhatai. Buka mah hire-hire na di bagas zoroi. Hire-hire ido pakukupi ni bohini hita. Hire-hire ma pakukupi ni bohita di ngoluta si sonari. Dia mah hire-hire ima topeng-topeng kehidupan nabuhi mga batita asa gabi mar sinodang. Jadi jolmana marsinodang wajib membuka topeng-topeng kehidupannya. Asabui disoldak ko ni bana nang buhina. Ido edeta nomor 720 ya teh. 720. Naeng marsinodang ngoluku diigil Tuhan Yesusi. Laung penghayatan na butulon na manuratun edeon dang idok dipangido alay hata-bata nga didok diigil. Bahasa bata yang paling halus meminta dengan hati yang paling mendalam diigil. Anggodunggo misalnya idok sada ama tu helana huigil jo siya na ho hela batung mga jumaho tuborukon ni narupani nga mahol juaw ni helane. Bahasa mangigilon luar biasa dalamnya. Karena bahasa mangigil semuanya tod di rohana di pasahat laho mangidong. Jadi debatape diigil siyan hita sa luhut na sa gabi mar sinodang. Nang marsinondang ngoluku diigil Jesusi manang di dia peahu totong huingoti. Nakuboto raptay deh mo zo alay terlabat tau mabayan mula rong majaw endeng at terbagyan kutsina isa datong unang pals. Naik marsinondang ngolu diigil Jesusi manang di dia peahu totong yur marsinonda idoni igil ni Jesu totong marsinonda
Di ayat 2 diajari ediot dohita sinodangi terimplementasi merhiti harediot tamangurupi. Ima bentuk ni sinodangi. Jadang hola sekedar berbentuk cahaya ibana, tapi cahaya yang operasional. Ikon hobas mengurupi akana gali. Jadi sotong lului hamu sinodangi matahari, manang sinodangi listrik, manang sinodangi kaca bercermin, tahu. Ikon hobas mengurupi akka nagali. Jala burzu makobasi songon tuhatai. Taturut semojo ayat 2 dulu ya. Ikon hobas mengurupi akka nagali. Burzu makobas iur marsinon dan idoni igil ni Jes kokom marsinon tasura mazero hata maldo ido ni igil ni Yesus. Dengan tangamang siburia mengigil Tuhamu. Alai Tuhata Yesus dong. Gari padita siburia do si Tuhata mengigil sian hamu tupa. Hobas si ta mengurupi. Apalan waeng Tuhan Yesus do ro mengigil. Asa marsinodang hita marhite-hite haradiot ta mengurupi. Hamuda kadamang do day nang perpudi hu caritra ho mazolo carita ni sahalak namo razong doho paborong. Day namo rajongon di joyubana ma piga-piga kapaborong nang terdepan. Laho mabangu zabuna nadumenggan sian nadumenggan jala patar torang sudi. Sauma terpilit na mabangun. Ibangun di mana ma sa denggan na menurut ibana. Dang adong be kemungkinan hurang. Dungi Roma napuna jabu di bereng ma. May dok. Dang sumakku bereng jabu. Nungahu pala hupangido nian ikon torang ikot tiur hape golap ibaiko nang pe marmeto-meto dibangun alai dang lomorohaku ala golap bohwida jabuna dibangun mon longang marohani pemborongon ala menurut ibana oddo peha dibangun di mana jabu nadumenggan natumiur nahya dibangun di mana jaga besok di mana ma ngadong naso bereson dungi parrohaho ma napuna jabui sedang memakai kacamata hitam. Bah amang tuan dang najabon na hurang tiur. Atik behado golap ala sedang markacamata hitam. Ia buka damang mazolo kacami asatung tiur berengomu dohot zabumon. Degi dibuka matong di bereng tuani ma bah soina ma hape tiur ni zabune. Gabedo ibana ma mauliate au do hape na sala
Alahuida jabuon merhite kacana gulapon. Membuka selubung yang hitam akan memampukan kita melihat terang yang sesungguhnya. Jaya kana somal markacamata hitam, babuy matong dibuka sasahali asa patar berengon buhina doho ulina. Anggo penampilan luar dang mata memang baga nga akan markacamata hitamon. Alai dung dibuka lembaga mamusia berengon. Gaya bilam tiur. Borak mahita kadamang doho dainang hobar tu tema di mingguta rap papatarhon sodang hamuliau ni jahuba. Selama manang dihamu nama buat dana terdidi. Dohok mahamu tong papatarah sinodang itu hatta merhi tidak danahon. Mulai hari Minggu dohok mahamu tu sinantam mabuat danahon. Jala unang terlambat mabuat kada danak tu joroni itu hatta. Ko perjulu amusaha isi babuana holong rohamu tu akka danahon. Sagabia dadak nabisuk damar sinodang bercahaya song simuson mabuan ulup-ulup las neroha tu sadok ruas ni itu hatta martang yang maita. Mauliate madihoali Tuhan loas mahami pazupang dohoto ganuk mersada-sada asa tung marsinodang buhinami ditongani bagas, ditongani ulaon, ditongani sadok panggulmiton ni ngulunami. Terbaik kami do marsinodang atik pe dangikon hami mernida sinodangi. Alai hapapatar ni parjupangan nami do Tuhani buidui takas idaun niya kadongan na humaliang. Persauran na rosu doho Tuhanido mual ni nasa sinodang di pernguluonon. Asagay bedoho tami Tuhan papatarhon sinodang ni buhim manang di dia pehami mangula. Asa patar sinodang ni buhim di ruas ni huriam songon polisi, songon tentara, sitidangi uhum, gabe patiurhon nak kanarudut di tonga-tonga niaka ulona lahu papatar hukum di tonga-tonga di bangsudoh negara. Asal lambar sinodang akka guru, akka pangajari, dosen di tonga-tonga ni ulona mencerahkan tuaka yanakon generasi muda dohot sude akan nama sihol di persiajaran di tonga-tonga ni ngulusi ganupari. Asagabi mabuat sinodang sude akka karyawan, staf, pimpinan perusahaan di negara, di BUMN merhite-hite hasation na mangulahon akaulon na. Jaladao siya nakakorupsi, mega korupsi, na manigay ngulo ni marmasarakat doho merbangso. Di bahini perguguya kasitridangi uhum di tonga-tonga di bangso nami, lumobi presiden Rodi akana ginonggomanna asa marsitutu manidangiuhum di tonga-tonga di bangso negara namion asa gabi negara namazu sejahtera tua katiki nanengro sai paingot jala picang akazolma na manarbut na sugasan na
Di sude akka ulaon na maragam dito nga di bangsoon. Asa bukbak taruktok nga. Asa daw akka hamokuson naso terdungdung. Ay dusa na balgadwi dito nga tonga ni nguluna. Posdorohan namin ali Tuhan. Say tugutugom mo na sida ang giya muba jala mulak sumarihon masyarakat bangso negara dito nga tonga ni Indonesia namin. Mauliate di ho ali Tuhan. Hubagong po kami ng danak na madzalo padidionon. Gabi akaya dadat na marsinod dang isugot haduadung magudang. Songon si Musa na pazupang dohoto, marsinod dang buhina, mabuan barita na uli tutong-atongan ni bangsoy. Asi marohamali Tuhan gano pami naro tubagas zorom di bagas sa tikyon. Leho di hami gugo doho bisuk. Mga bolokon nasa pakukupi ni buhi nami. Aka topeng-topeng parnguluon. Nabuhi mga batihami majalo asin rohamdo dengan dibasa. Nunga har-har hire-hire di bagas joroi. Do mahami makarhari akka hire-hire ni hazol maun nami. Dalan nami majalo sinodang nibuhim. Asi marohamali Tuhan. Pasu-pasu huriam hakabipi raw mangunon. Siyan na met rodi akka na tua-tua. Asa saluhu na nasida merluba-luba laho sumardako buhim merluba-luba mga bolok ko nakapakukupi ni buhi nabi asa sonang suharibu-ribuan dame nang tuakatik kinaro daw akapangguturi alay sonang suharibu-ribuan huriam hakabipi raw mangunon nang tu akka tiki nanang ro. Akka ruas ni huriam na tongod di bagasan dok ni roha. Huwag kami tuhad di tangyang kami keluarga na di bagasan si taonon. Keluarga Asnawati Huta Barat. Keluarga tinadikon niya Matahari Saud Parasian Panjaitan. Keluarga tinadikon niya Mata Wesley Merpaung. Ho matuhan mga pehon tangamu. Nagok apul-apul tu saluhut na keluarga. Asa hitsak na sida siyadok ni rohana. Mangalak ka di bagasan hiras ni roha. Manomunomu apul-apul na siyan hoy. Tabay hahipason di keluarga ruas ni huriam na huzuhami gornasida di tangyang siafaton Roni Elias Edehon Tinambunan Nyonya Hutagaul Simanjuntak Nyonya Hasibuan Silalahi Kenzo Alvaro Yosep Lubis Berlinto Nababan Davena Jovan Kasitio Nyonya Huta Barat Berugultum Pesta Tampu Bulun Alis Flora Panggabian Doho sudi mahami tahenang ro tubagas zoromon tupa doho dohami mabuan akasahi namibi asa doho tami apehonomu tangammu mangenet sahiti siap pamatang ngamibi. Asa mula-mula kami non siap bagas jorom na bediaon. Tarapul rohanami, sumuang gugunami, sumuang hahipason nami. Dalam natongon pihak DP di Podoman dan di rumah sakit,
marsihohot nang pakirimon nasida. Tangihon ele-ele ngami onali Tuhan, di bagasan guaran ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita memuji Tuhata hut pasahat peliata. Saga
masuk mahita tu padidion nabadia dongzong mahmu sude natoras dengan amuna nama buat dadak terdidi marede mahita nomor 146. Mari hite gorni debata ama anak dohotot di perbadia. Amin martang yang maita. Alia manami na di banua gijang naroro hami tu zulum mabuan akada danakon. Saya si maroham jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pergugui manasida mangeyahi hanguluan sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamuak kadongan nama buat danak sidi dionon. Tangihon hamuma hatani Tuhan Yesus. Lauma hamu tulia pertibion nin nama dok akasisianna. Pudai hamuma saluhu bangso. Didi hamuma nasida tubagasan goar ni debata ama. Dohot anak dohot tod di perbadia. Azari hamu manasida mengaradu ti saluhut nahutonahon itu hamu. Jalai ngokma. Sai na dong anakku do hamu ganu pari. Rasi rasaro azal nihas yang anon. Manangis na porsea dohot ni di dapotan hanguluan. Alai na so porsea honauhum sugut. Tangihon hamu mado hatana tersurat. Di surat ni si Markus adong makna mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di zama alai di picang akasisian naima na mabuani jadi dong di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma luasamu maka danahi rotuau unang orai hamu nasida ai diakasi songonido harajau ni debata natutudo nahudohot tuhamu manangis sepe anggo sosongod danak ibana majalo harajau ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haul maka danahi dia peho matangan natunasida ma masu nasida ope hamuaka natoras na mabuat danak sididionon Zumuluma hatid dako kamu hapur syautai rap mahamu makatid dakon.
Atong nuay ngalusi hamu ma hatana husukutonon tuhamu parjolo dipangido hamu don nuay didion akada danahon tubagasan ni na hina porsiamuna rap alusiamu ma paduahon beha naur do hamu memudai anak komunaon asa diboto jala di huton nasida hatani debata patuluhon naul doa marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus alusna naul dohame aladang holan pribadimu mabuan danahon. Itong marsyal darhamura akan aso takas na kemaketidakon haborsion na tong dipadenggan Domingo na nengro. Roma hamo buat kauma danay. Ale Edgar Theodorus Siagian. Udidi maho tubagasan goarni debata ama, dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tubagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajonna ola nion rudi saliling ni leleng. Amin. Ale Gerald Ingot Siburian. Udidi maho tubagasan goarni debata ama, dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tubagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajonna ola nyon rudi saliling nililengna. Amin. Ali Jaini Linara Hutapea. Udidi maho tubagasan goarni debata ama, dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tubagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna ola nion rudi saliling ni delegna. Amin. Alihara Zetro Dariel Marpaung. Udidi maho
tu bagasan goar ni debata ama, dohot tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni todi parbedi. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho, di habobongot mon Tuhan razona, olah nyon, rodi saliling di. Amin. Jongjong mahamu na toras na mabuada danak tardidi, marede mahita sa ayat. Sohal maturo amin, Yesus Panginoon namin. Tugu itu surgoi, sayoloy masakan namin. Nang warnai o Tuhan, baik tubuhku hangoluan. Martang yang mahita, ali Tuhan debatama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami akada danahot tuho, jala di zakon hodo nasida gabi anak komu marhiti-hiti padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panea di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham doh dia kana toras nida danakon. Sai pergugui jala azari manasida, manugu-nugu da danahot tuho. Asarap nasida taruli, diaka artani harajaumu. Amen. Laos rimma hita zongjong. Tapasahat ma peliata tuadupan ni debata, martangi yang mahita. Ali debata namin na di Banua Kijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Kupasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutjus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaum di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Kijang, say pinarbedia maguarmo, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Kijang.
lehom matu hamis darion hangoluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu panguzunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Hurian itu hatta ladongnya nak kota terdidi masih jalangan di julu mahita huhut mengalihon selamat tu nasida saluna. Silakan maju ke depan.